Ketika seekor rubah kecil tertangkap mencuri makanan, pemilik yang baik hati tidak marah, malah memberikan makanan kepada rubah tersebut. Keesokan harinya, rubah itu kembali ke pintu rumahnya dan terus meminta makanan. Dengan perut yang kenyang dan hati yang penuh rasa terima kasih, rubah kecil itu mulai merasa aman dan diterima di tempat baru. Dengan hati yang penuh kebaikan, sang pemilik memutuskan untuk memelihara dan merawat rubah tersebut. Seiring waktu, rubah itu mulai menunjukkan kasih sayangnya dengan cara yang menggemaskan dan penuh cinta. Matanya memancarkan cinta, selalu berusaha membawa kebahagiaan dan hal-hal terbaik untuk pemiliknya. Perjalanan mereka bersama tidak hanya menarik, tetapi juga sangat menyentuh. Dari hari ke hari, ikatan mereka semakin kuat, menciptakan momen-momen tak terlupakan yang penuh kehangatan. Hubungan ini membuktikan bahwa cinta dan kebaikan bisa menciptakan keajaiban dalam hidup kita, mengubah pertemuan sederhana menjadi kisah yang penuh kehangatan dan kebahagiaan.